Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Rohingya báiyain murubbi ókkol? Bekkúnore añár torfóttu házar házar salam dile duwa. Añí onorár bái Cék Ali, India, Hyderabad. Toi hás goríyore añí aijja kessú hotá loiyore aiccúm. Báiyain, honókkan beaddobi óile maf gorí diba diyére. Tui aijja 40 bosór ódde, tuáñra 40 bosór ódde Dhaktor Nur Salamor, Dhaktor Yunusor ódde Mastor Nur Salimare hoóidde. Tuáñrare, tuáñra 40 bosór óiye, 40 bosór, 45 bosór óiye dec azad goríbolla neillíla de, óine? Toi ére zodi tuáñrare Allaye kobul nogoré de, tuáñrattú, tuáñrar niyot sáf no accíl de, Allaye tuáñrare nela diyé de, óine? Aijja uggúa gorifor hándanottú Ataullah Molok Guran Córifor fua. Toi Allaye íbar feçottú uggúa hímmot wala jabas feda goijjé dé. Feda goríyore, doóñr óiyore, Arkanor bútore zaiyore, tíaiyore, fait goijjé dé uggúa fua. Ítar hándan surok goi na. Ítara báiyain bekkúne surok goi na, dhaháñt goi na, bodmac goi na. Lekin ítar guccittú uggúa fuaye Allaye kobul goijjé dé, ítare Arkanor decór mazé zaiyóre, Arkanor decór mazé zaiyóre ítare tíya gará baiyé dé, tíyaiyóre thiki faijjé dé, kiyólla Allar hókum accíl dé. Mane, tuáñrattú Allar hókum no accíl. Tuáñra tíyaibálla, tuáñrare ham yían no de Allaye. Ataullar fisettú, Ataullar fisettú cóhid óibolla Allaye yían rasta diyé ítare. Allaye yían banaiyé ítalla, ítar fise. Cóhidor zaga banaiyé dé. Tuáñrare no de. Toi tuáñrare no de dé, ítare diyé. E fuare, e fuaye tuáñrare bekkúnore deháiye. Aiyó, añárar loi boiçók goró. Aiyó, fúañti mariyúm, fúañti miliyúm. Toi tuáñra ki goijjó? Israel boniyóre tuáñra ítare hámica luksan goijjó. Goijjó, goijjó. 40 bosór ódde tuáñra Rohingyattu thiañ tuilló dé, thiañ loiyó dé. Bajet tó asé dé né, tuáñrattú bekkúnottú asé. Mistar Thungkinna, Lezadinna, bekkúnottú fán asé, tuáñrattú NGO asé, bekkúnottú thiañ asé. Tuáñra Arkanolla hoiyére tuáñra sanda goródde dece dece. Mane, dece dece tuáñra sanda goródde. Dece dece. Arob kantriré lulor, Yurop kantriré lulor tuáñra. Eé? Tuáñrattú foicá nái? Toi aijja e Ataullare, e Ataullare tuáñra aijja ziyólor mazé góla felló. Ítar uore honnán kes óiye dé? Ítar uore honnán kes óiye dé? Bangladecót góille dé yíanor kes óiye dé né ítar uore? Íte Bangladecór mazé ki mordor goijjíl dé né? Bangladecór mazé ostoro loi góillil dé né íte? Ítar kes endilla zalim óiye dé? Eé? E Mastor Nur Salam, Dhaktor Yunus, Mistar Thungkinna, Kukinna, Lezaduddinna, tuáñrare bekkúne hoiddé. Tuáñra koumottú zedún bojot goijjó, aijja e fuare tuáñra ziyólottú neilto nodór. Kiyá tuáñrattú córom ódde néki? Ítare e thaimor mazé tuáñrattú ziyólottú neiliyóre cabaci diya foittó dé thaim. Ataullare hanot loiyóre ítare sinno diyon accíl dé tuáñrattú. E murubbi ókkol, tuáñra bura cóitan murubbi ókkol, Mastor Nur Salimma, Dhaktor Yunus sáb, Kukinna, Fukinna, tuáñrare hoiddé, añí Cék Ali, añáre fabi, zedin zulum gorón accíl, tuáñra añáre gorí felló. Añí Allaye añáre toiyar gorí ammot ainné dé tuáñrar mazé, zalimor mazé añáre ammot ainné dé. Eé? Ítar kes hottór óiye dé? Tuáñrattú Rohingyar edún bojot thiañ asé tuáñrattú. 50 lak, 1 kuthi thiañ dile Ataullare tuáñra ziyólottú surai no faro. Kiyólla sur no suródde? Kiyá ítar boncóre tuáñra hótom goittó soódde? Tuáñra agottú lóti sit borak gorí félaila de. Mondu hone loibo, Racidon hone loibo, Aikkaf hone loibo, há? Busidong hone loibo, tuáñra borak gorí félaila de. Há? Toi étalla goríyore tuáñra yíanor no. Accá, yíanor hotá folo. 30 tarikor mazé zibá niki OIC mazé 30 tarik ne 29 tarikor mazé beithók zibá óiye, íbar mazé tuáñra hotá bekkílin tuilló. Íbar mazé hotá bekkílin tuilló tuáñra. Há? Ataulla zibár zoriya Rohingya nam fura duniyar mazé goijjé. Ítar nam gán no tulí, ítare Bangladecór sorkare ziyólor mazé gólai aijjé de, ítar lekká cúfaris goró, hotá kiyólla yían no tuló? Hotá yían no tuló de kiyólla? Hotá yían tulíle tuáñra dóra háiba de. Kiyólla dóra háiba de? Tuáñra ARSA-re, ARSA-r ziín support goró de, ítarare tui terrorist bana diyó tuáñra. Yunus sáror mazé, YSI, Yunus sáror muntu, há? YSI-r muntu tuáñra, añáttu guccá óile hotá to no aiyér, añáttu guccá to bicí aiyér, hálotore dekíyore. Toi tuáñra terrorist bana diyó. Terrorist bana diyó añáráre. Há? Añí Indiattú hókkor abas tuáñráre attack goittám de, tuáñra añáre terrorist banai gólai diyó. Gólaiyo. Ziínore enam diyó. E Mister Tungi nei logiyé, dalal ókkolore yá tor bodyguard banaiyére eçe, danda aró cúndoijja gorí gorí fella. Há? Toi ó báiyain, tuáñrattú asólor mazé gína fitta bekkílin eri neeli giyói. Tuáñrattú gorá foredde honnán, fuaware ziyólottú nela foredde. Cabaci diyóre. Fath goríyore no. Átor oñl deikkón de fañssúa. Fañs zodi sói salamat táke, dóriye faribó, taniye faribó. Mane hána hái faribó. Fañssúa unguli tále. Zodi unguli ibáttu uggúa ikká, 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 uggúa duwá mazóttu baze tále ite ki gorí faribó? Bát ó hái no faribó, dóriyo no faribó. Mane, tuáñrattú yían no goríyore, ítare ziyólot góla diyóre, hókkor jamator mazé Allaye kobul goijjé de maincóre, Allaye kobul goijjé de maincóre, ínore dónca goittó sódde, tuáñra hondilla Rohingya óidde? Rohingya Arkan decólla zodi azad goródde óile tuáñra azadilla foila zibár hók asé íbare gola lagaiyóre izzot diyóre, íbattú maf soógoi tuáñra. Gura fua íte, gorib maincór fua. Gorib maincór fua yá abas tulédde, étalla tuáñra to háñci ót no aiyédde. Tuáñrar dóilla zodi mariya thiañ táito, lakfoti enjiniyar táito, ei Amerika, Austreliya ma táito, toi ítar hotá fúinto de. Íte gorib de étalla tuáñra ítar sokór mazé no háçer, ítare háçato soódde. Kiyólla goródde? Allar ziyán hókum asé, hókumor baáre kiyólla zaito soódde tuáñra? Beaddob ókkol. Kilima añáttu zodi honó ekkán beaddobi ói giyé táile báiyain añáre maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Cék Ali.